Dios qhispisuchun qoya khuyaymanta mama ima. Kawsanayku, misk'iyku, ñuqaykuq suyanayku ima. Dios qhispisuchun. Evaqta karunchasqa wawakunan qanman llakiy llakiyta mañayku. Kay weqe qhishwapi qanman llakipakuyku anchispa waqaspa ima. Qoya nuqaykuq amachaqe. Misericordia nisqa ñawikunaykita nuqaykuman kutirichiy. Karunchayniyku tukukuqtintaq Jesusta ukhuyniykimanta añaychasqa poqoyta rikurichiwayku. O clemente nisqa, o piadosa nisqa, o misk'itaskipuni María. Diospaq waq'amaman ñuqaykupaq uyllariy, Apu Jesucristunchik sulluychakuyninman taripanaykupaq. Aqna kachun.